pinakalas na mga higala gusto nako madungog. Gusto nako nga inyo sang madungog mga higala. Kining nindot kay paminahon nga baruganan sa United States of America. No? Nga ilag yung gibarugan ang ilang soberanya nga dili sila mga higala magpahulhog. No? Dili sila mga higala magpadiktar sa International Criminal Court. Kinsa man mo. Dako ning laparo mga higala sa atong presidente. Dako ning laparo sa atong gobyerno pero unsa ingon ni Auntie Claire? Hindi po natin sakop ang Amerika. Lo ni Auntie Claire. Ay! Sige, paminaw na to Gab ang Vice President ba niyo, spokesperson no sa US. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. 250 years, Americans have governed ourselves as a free and sovereign people. We choose our own leaders, we determine our own laws, and when we're accused of a crime, we stand for judgment before a jury of our own peers. This is the essential and indispensable feature of our form of government. It is the foundation of our shared way of life. But today, powerful people in faraway places want to take that away from us. Mm-hmm. They believe that they should be in charge of your laws, of your country, your life. And they don't care whether or not you agree. Halfway across the world, there's an institution that calls itself the International Criminal Court. Maybe you've heard of it, maybe you haven't. But chances are you don't know the names of its judges, of its prosecutors, Yun, or its president. Gab. Tama yun na ingon mga higala ni kisa wala si Vance, no? Vice President masiguro ni sa kuan o si Rubio. Isa kana siya pangalan na Rubio o si Rubio day. Kuan ni ining kaalyado ni Trump. Oh. Kaila day mo atong judge nga murag si Christy Permin. Kaila mo ato katong judge sa ICC o ta kaila to eh. Ang point mga higala sa Amerika dere, no, sa Estados Unidos mga kaigsuunan nga musugot man may kasuhan, no? Singilon. Kunay mga kaso, papanubagon kunay mga kaso, pero didto sa judge nga amua, no? Dili wala nagpasabot nga kaila or kuan ato kumbaga amo ang gobyerno, amo ang hustisya, anha mi manubag. Nganong ato may manubag anang layo kaayong lugar? Gawa gani may kaila kinsay huwis diha. Tinuod man gyud pod kaila day mo ato mga itom dito. Kaila day mo ato mga Meksikano dito. Di gani kabalo mag in English. Manay luoy kay mga igala actually mingon sila luoy pong gipamatay ni Digong. O mo kita Digong nagpulog trigger eh. Luoy si Digong. Kay gipagkaisahan gibutang dito mga igala sa korte nga wala kay equal nga laban, no? Wala kay equal nga laban. Korte man as komunista ba? Na lugar Kortes komunista na. No? Alas 9:50 na mga igalantag na sa tubag Banagbanon. Go! And you shouldn't have to. But as we speak, the ICC and its friends are waging a war against our country. Not with bullets or missiles, but with statutes and compacts and the force of so-called international law. When the ICC was born 24 years ago, they told us that it was merely a narrow backstop, a global court that would step in to prosecute only the gravest offenses, things like genocide and war crimes, and only when a nation's courts were unable to prosecute them on their own. But the truth is, it was something far more radical and extreme. It was a global tribunal staffed by unelected globalist bureaucrats who claim their power is almost unlimited. The danger of this global court has only continued to grow. Today, it threatens every aspect of our political and legal system. Border Patrol agents removing violent criminals from our country. American Marines risking their lives to defend our homeland. Prosecutors working to dismantle terrorist plots to attack and kill Americans. If we stand idle, all of them would be at the mercy of foreign judges thousands of miles away, facing the constant risk of prosecution and even imprisonment for the so-called crime of defending their own country. The American people never agreed to any of this, and they never will. Read the words of our Declaration of Independence. We fought a revolution against a foreign power transporting us beyond seas to be tried for pretended offenses. Independence is our birthright. We will never
let foreign bureaucrats take that away from us. Kalami paminaw, no? This administration will not sit by as the ICC and its allies seek to threaten our people. If they believe they can deprive us of our sovereignty, we will teach them the full meaning of American resolve. Kalami kay paminaon. Pilipinas, tingog! I talk to my where the Ngayon si Raimundo ba nga, pugnan daw na ako akong baba kayo ni air ko. Pugnan ako. Na, magkauna-una dahil trolls na. Ano pugnan man ako? O magaling mo may pugong comment. Patas na ta. No? Nangutaan na raman ko, sa asa man ato nga porsyon, katong sa moingon ko, walay delikadesa ang Malacanang, walay delikadesa ang gobyerno. Tinood ba ya? Tinood bito na. Bisag ibutang na ko kung kaugalingon, mga igala, ari ko, mag-stand ko, sa tawag ani, neutral. Na ako sa neutral ground. No? Dili ko Sara, dili ko BBM. Pero makaingon ko, anong imo mo po nang gi-appoint balik si Amina Pangandaman nga nalambigit na sa flood control, unya, accountability ba atong gisgutan aning impeachment karon? No, mabitang na impeachment kay accountable ang tanan, no? Singla nato bisag vice presidente pa ka. Pangutana karon, ang accountability di ay mamili mo. No? So walay delikadesa, no? Sa may problema nimo sa kung baba. Sa may imong gikasuko kaning kadtong akong giingon nga walay delikadesa ang gobyerno o kaning laparo karon mga higala sa Amerika ngadto sa atong nasod. Lami kay maminahon ang gingon sa Amerika nga dili mi pwedeng mo submit ana nila. Kinsa man na sila. Ato adire mga higala. No? Kuan kayo kanabang sakit kayo nauna-on. Ay na lang dinandan na memorize anang kuan kanang preambles Pilipinas nga we the sovereign, di na ta sovereign. Ngayon naman namin magbuot na to dre. Ngayon na sila international cooperation lang, no. It's about justice. No? Nagsulti ni mga igalag unsa atong kapasidad. No? Kabisa pag moingon kag Birdugo magos digong. Lagi. Sige, dawato na to na. Waday mo justisya dia. Waday mo ikugalingon justice dia, di nyo kaya. Oh. Imong word nga lo bad word na. Lo ni Morimundo. Ay! Alas 9:54 na. Wala tayo oras may gala magkaginod sa unahan. Ora to. Pangapi na di mundo kay kuan na. Timbakuwas na. Mao di ay po ningon Sunny Delpin. Sige, sulayan ako itong giingon ninyo, katropang Ami. No, nga magbutang og sa to jacket, no? Butang og sige lang ako nang sulayan. Alas 9:55 na may galantag na sa buntag, wala tayong oras. Sangan may galas kinatibuk ang puwersa sa XFM Network, Philippines 107.1 XFM Tagum. O katong mga kaubanan sa gawas nga bayan o katong sparring partner sa Pikas Dawa, katropang Gabalas. Inyong alagad sa kanginan, katropang Arnel Cortez. Salamat maing buntag. Kalay ko ng Diyos. God bless us all, mga katropa.